Table of 10. 10 1 ja 10. 10 1 ja 10. 10 2 ja 20. 10 2 ja 20. 10 3 ja 30. 10 3 ja 30. 10 4 ja 40. 10 4 ja 40. 10 5 ja 50. 10 5 ja 50. 10 6 ja 60. 10 6 ja 60. 10 7 ja 70. 10 7 ja 70. 10 8 ja 80. 10 8 ja 80. 10 9 ja 90. 10 9 ja 90. 10 10 ja 100. 10 10 ja 100. 10 1 ja 10. 10 1 ja 10. 10 2 ja 20. 10 2 ja 20. 10 3 ja 30. 10 3 ja 30. 10 4 ja 40. 10 4 ja 40. 10 5 ja 50. 10 5 ja 50. 10 6 ja 60. 10 6 ja 60. 10 7 ja 70. 10 7 ja 70. 10 8 ja 80. 10 8 ja 80. 10 9 ja 90. 10 9 ja 90. 10 10 ja 100. 10 10 ja 100.